Enghraifft 2 yn dilyn yr un fath o esiampl, eglurwch pam mae gan 5x bwyr 3 a dyw 2x sgwar a dyw x yn hafla 20, datrasiad rhwng x yn hafla 1.4 a x yn hafla 1.5. Dangoswch eich holl waith cyfrifo. So, fan hyn mae angen chi gofio bod 5x bwyr 3 yn meddwl 5 lluosi x, lluosi x, lluosi x, mewn confachau adio. 2 lluosi x, cos mae x, 2x wedi sgwario, adio x yn hafla 20. Na gyd i chi yn gofyn ein awr y dechrau gyda'r rhif lleiaf sydd wedi cael ei roi i chi. So 1.4, so mewn fan hyn, chi'n mynd i weid 5, 1.4 cwb, adio 2, 1.4 sgwar, adio 1.4. Okay. A wedyn 1.5, so 5 lot o 1.5 wedi cwbio, adio 2 lot o 1.5 wedi sgwario, adio 1.5. A sewch chi at y cyfrifian, allu wneud y gwaith unwaith eto. 5 cronfach 1.4 cael y cronfach wedi cwbio, adio 2 cronfach 1.4 wedi sgwario, a wedyn adio 1.4. I weld beth awr ateb. Mae'r ateb yn dod mas fel 19.04 sydd yn rhy fach. A wedyn nôl â chi, nôl mewn i amnewid bob man mae 1.4 i 1.5, so delete, newid it round, 1.5, delete, wedyn y llall, newid 1.5, a fel a. Mae hwnna'n rhoi ateb o 22.875 sydd yn rhy fawr. So tybed be byddwch chi yn neud wedyn? Wel, mae un cynnig yn rhoi ateb sy'n rhy fach, mae cynnig arall sy'n bach yn fwy yn neud rhoi ateb sy'n rhy fawr. So dylech chi mynd hanner ffordd rhwng rhain. So 5, chi'n amnewid 1.4 5 wedi cwbio, 2 lot o 1.4 5 wedi sgwario, adio 1.4 5. So nôl ni, newid e bob man 1.5 1.4 5. Gwiriwch bod chi yn newid nhw gyd yn gywir, pob un yn cael ei newid, a mae'r ateb yn dod mas yn 20.898 sydd yn rhy fawr, ond mae yn fwy na hwn. Yeah. So siŵr o fod fydd yr ateb bach yn llai na'r un yma. Yeah. A ydych chi wedi profi eglurwch pam? Wel, os mae hanner ffordd yn rhoi ateb sy'n rhy fawr, mae rhaid bod x yn llai na hwn. Llai na 1.45, ond yn fwy nag 1.4 neu 1.4 dim. Ie, pam deall? Mwynewch.